Tere, tere, head inimesed! Tervitused kuuendast palatist, ehk siis palatist number 6. Ja täna on meil siis teemaks ühe laiba lahkamine. Aga kui on laib, no siis tuleb uurida, et milles see siis kodanik siis suri. Meil ei ole küll tegemist konkreetselt kodanikuga, meil on ühe nähtusega ja paranähtusega tegemist ja see paranähtus kannab siis sellist ilusat nime nagu põhikooli matemaatika lõpueksam. No ilmselt väga paljud teist on teemaga kursis. Seda ju on siin lahatud küll televisioonis, raadios, ajalehtedes, et mis on siis nagu põhjuseks, et matemaatika eksamil ikkagi siis nii palju on läbikukkujaid, et sel aastal üle 3000. Ja mis siis nagu ette võtta, et see arv oleks väiksem, et lapsed matemaatikas paremini aru saaksid, paremini oskaksid. Ja loomulikult selle tulemusena oleksid tulemused ilusamad. Aga alustame siis algusest ja alustame siis sellega, et millised tulemused siis olid. Ja mis on siis tingimused? Mis on siis tingimused kooli lõpetamiseks? No matemaatika, eesti keele ja siis valikeksami puhul põhikooli lõpus õpilane peab saama siis vähemalt 50% maksimaalsest tulemusest. Ehk siis matemaatika eksamil 50 punktis vähemalt 25 ja kui see õnnestus, siis on kõik asi korras ja saab kooli matemaatika koha pealt vähemalt lõpetada. Nüüd vaadake järgmist lõiku. Haridusliku erivajadusega õpilased. Nii. Lõpetavad eri tingimustel, aga need eri tingimused, olgu nad siis ükskõik millised need ka oleks, et antakse seal lisaaega, on neil võimalik kasutada valemilehte või mida iganes, aga see 50% nõue kehtib ka nende kohta. Ja mina ütlen küll, et see 50% nõue on kindlasti kuritegelik selles mõttes, et kui need eksamitöid HEV lastel ausalt hinnata, siis see laps võib pingutada kui palju tahes. Ta ei saavuta seda tulemust. Ja nüüd tekigi küsimus, et miks me nagu paneme lati sellele kõrgusele, kui me teame ette, et seda kõrgust ei ületata. Et spordis ei pane keegi teivas hüppes lati 8 meetri kõrgusele. Me teame, et maailma rekord on üle 6 meetri. No järelikult ka siin on teadlikult mindud seda teed, et me kukutamegi need lapsed ja eksamil läbi ja nii on. Nii et nende HEV laste seas on väga palju erinevaid kategooriaid, eks ole, aga mina ütlen seda, et kui mina annan koolis tundi ja mul on HEV lapsed, olgu need siis näiteks vaegnägija, vaegkuulja või veel mõni selline puue, siis see laps käitub tunnis normaalselt, õpib ja temaga ei ole probleemi. Ja ma pean talle rohkem tähelepanu pöörama, aga see ei ole mingisugune teema. Nii, aga kui on käitumisälvik, kes kogu klassi õppimist segab, eks ole, kui need on juba klassis 2 tükki, no siis on Chicago, jah? Ja ega see lõpetale eriti palju variante ei ole. Tema ei saa nende jõmmidega seal eriti midagi peale hakata, sellepärast, et tunnist välja saata ei saa. Kui saadad, siis pärast hakkad ise seletuskirja kirjutama. Ja nii, et õpetaja nagu on lõksu pandud selles mõttes, et tahaks nagu õpetada, aga ei saa. Osad lapsed on muidugi väikeklassides. Ja küll, siis on nagu natukene teistmoodi, et seal on siis õpetaja, on tal seal 4 õpilast või 6, palju tal parasti on. Aga kui need 6 on ka veel sellised, et ükski nes õppida ei taha, siis see õpetaja võib seal teha mida iganes, aga tulemus on 0 ja pärast näidatakse ikka näpuga õpetaja peale või kooli peale, et ei tea, mida seal koolis küll tehakse. Kuulge, kui võetakse vastu sellised seadused, eks ole, mis paratamatu viivati selliste tulemusteni, siis on õpetaja nüüd küll viimane, keda peksta.
Nii, aga räägime siis nüüd matemaatika eksamist. Matemaatika eksami töökohalt ütlen mina niiviisi. 2023 aasta eksam oli väga, väga mõistlikult tehtud. Ühe asjaks teil on teistmoodi, ülesannete järjekorraleks muutud. Ei ole mõtet panna väga pika tekstiga ülesannete esimeseks. See ei ole nagu väga mõistlik. Ja noh, kui vaadata neid punkte, punktide jaotust, eks ole, no sellest me räägime natuke eraldi veel. Siis kindlasti esimene ülesanne, eks ole, mis oli selle statistika ja lõpuks tõenäosus ka, andis 8 punkti ja siis silindri ülesanne, kus praktiliselt mitte midagi teha ei olnud vaja. Noh, kaks arvutust, eks ole, ümardamine kõigesti ja ka 8 punkti, et noh, need ei ole nagu hästi võrreldavad. Aga siin võib muidugi vaielda, eks ole, aga see on minu hinnang asjale. Nii, millised on siis selle eksami tulemused, ehk mis me siis laiba lahkamisel kõigepealt siin avastasime? Näete, siin on igasugune keskmine sooritusprotsent. No nende keskmistega teate ausalt öeldes eriti palju midagi teha ei ole. See on täpselt sama hea keskmine kui keskmiselt rase naine, et noh, on ta siis või ole, jah? Nii, ja et kas need keskmised tulemused tõusevad, langevad, noh, protsentides, eks ole. Noh, tore on, et pide arve vaadata. Küld poisid tüdrukud. No me teame väga hästi, et tüdrukud teevad seda eksamit paremini, sellepärast, et nad lihtsalt on hoolikamad ja juba sinna poisid kaotavad üsna palju punkte. Nii, noh ja Eesti ja Vene kool, seda ma ei hakka üldse praegu siin vaatama, sellepärast, et see ei paku nagu pinget. Ja need keskmised tulemused ei ole ka huvitavad. Vaadake, järgmine tabel on küll tähtis. Nii, kui me nüüd vaatame neid läbi kukkujaid, ehk seda protsenti, siis alla 50. Et noh, nii nagu 2023 oleks midagi nüüd mingi maavärin toimunud, siis tegelikult ei juhtunud mitte midagi. See on täiesti ootuspärane ja aus tulemus, no peaaegu aus. Vaadake, 2015 oli see protsent tulga suurem. Nii. Ei olnud mingit pandeemiat, mitte midagi sellist ei olnud. Ja? No, võibolla oli pandeemia, aga seda me nimetame teistmoodi ja kuuendas palatis me nimetame seda pandeemiliseks laiskuseks. Soov mitte õppida. Soov mobiiliga tunnis mängida, õpetaja märkustele mitte reageerida ja kui õpetaja kirjutab märkuse kas siis e-kooli või stuudiumisse, siis lapsevanem, no, kas ta üldse ei reageeri, või reageerib väga valuliselt, eks ole, umbes nii, et ega siis minu laps ei ole ainuke. No, nii nagu see oleks mingisugune mõistlik põhjendus. Aga olgu peale. Nii et näete, 26,9% läbi kukkujaid aastal 2015. Need on muide valimi põhjal nüüd, eks ole, tehtud või saadud arvud. Ja 2016 toimub mingi selline tohutu paranemine, jah? 2017 veel läheb olukord paremaks, näete, 2018 ei ole ka pandeemia. Aga pandeemiline laiskus süveneb. Soov mitte midagi teha, süveneb. Nii, 20% läbi kukkujaid 2019, 13,6%. Nii, no siin võib olla ka niimoodi, et valimitesse on sattunud väga erinevad koolid ja siin võib ka sellest tulla selline väike siis selline statistiline defekt sisse, et no ei hakka pikalt seletama. Nii, 2020 eksamite toimunud pole midagi ei vaadata. Nüüd neid kahte arvu ära me üldse vaata. See lihtsalt põhjusel, et siis kooli lõpetamine ei sõltunud eksami tulemusest. Ja no ühelt poolt loomulikult pandeemia mõjutas, sellepärast, et õppioskused ikkagi kadusid väga paljudel ära, motivatsiooni, nagu öeldakse, meil on hästi moekas sõna, motivatsioon. Motivatsioon ei olnud, no, kuna ma saan selle eksami tehtud. Ta muidugi ei mõelnud selle peale, et sellest eksami tulemusest sõltub tema jaoks siiski päris palju, sest et noh, gümnaasiumi vastuvõtukomisjonid ju vaatavad neid protsente ja ka kutseõppeasutustes, eks ole, et ikkagi need, mis on populaarsemad, kutsekoolid, noh, seal vaadatakse. Ja loomulikult, kui on vaja nii kontingent täis saada, noh, loomulikult siis võetakse vastu kõik need, kes suudavad kohale tulla. Täpselt nii nagu mõnes gümnaasiumis. Nüüd aga 2023. Nii, 23,2% läbikukkujaid.
Selge. Aga selle arvu juurde me tuleme tagasi, see arv ei ole õige tegelikult. Nüüd, natukene kehvem lugu, vaadake. Ma jätan selle pildi nüüd ette. Need koolid, kus rohkem kui 30% õpilastest ei ületanud lävendit. No, kui see matemaatika eksam ära oli, eks ole, siis hakati kolme kooli kohe kõvasti peksma ajakirjanduses. Direktorid andsid selgitusi. Üks direktor ütles küll, et tema ei tea üldse midagi. Tema oli siis paugu otsas, kui puu käis. Ja et teda nagu eriti huvitagi, mis see eksam. No, ja küll see oli natukene selline, no, ma ei oska öelda. Ei hakka kommenteerima. Nii, aga vaatame. 2023, 152 kooli, 409. On nii sellised, kus matemaatika eksam 30% õpilastest ei ületanud lävendit. Kui mul mingi soovitus oleks haridusministeeriumile anda, siis ma annaks ühe soovituse, see oleks see, et vaadata need 152 kooli läbi selle pilguga, kes nendes koolides matemaatikat õpetab. Kas seal on professionaalsed matemaatikaõpetajad? Või on ühe aastase lepinguga inimesed? Või kes seda tööd teeb? Nii. Ja Tallinnas, näete, 74 koolist oli selliseid 22. Täpselt sama ettepanek Tallinna Haridusametile, kuulge, võtke jalad kõhu alt välja, uurige, mis toimub. Ja? Nii. Nüüd loomulikult üks asja on uurimine. Noh, me saime teada, et laip on surnud. Nii. Ei hinga, jah. Võib-olla on ammu surnud. Ja kuna see laip paiseb kõvasti, siis me saame järeldada, et ta tõesti on ammu surnud. Ja see, et õpetajate põud tekib, ei tulnud, see teadmine ei tulnud eile ega üleeile. Seda asja teati 10 juba tagasi. Seda teati ka 20 tagasi. Nii, aga mina nimetan seda kuritegelikuks hooletuseks. Mitte midagi ei tehtud, mitte midagi. Nii. Nöögiti õpetajad palgaga, siis seadused tehti kõik nii, et õpilased võivad koolis lamendada täpselt nii palju kui tahab. Ja öelge mulle selle pealt nüüd, milline noor inimene, kes lõpetab gümnaasiumi, tahab minna õpetajaks õppima. Kui ta teab, eks ole, et koolis on kaakide võim, on ju nii. No, peaks aga väljendama viisakalt, mis on ikka väljendama viisakalt, kui mõlakad ja matsid võimutsevad, on ju nii, ja õpetaja ei saa mitte midagi teha. Nii et kuidas noort inimest kooli meelitada, mina ei näe ühtegi varianti. Nii, kokkuvõtte, ja küll see kokkuvõtte on nii nagu on, eks ole, et see, et iga viies õpil on iga kaheksas sooritanud, noh, te põian sen korra eest ja võite panna video pausi peale lugeda seda teksti, ega meid see palju targemaks ei tee. Nii et näete selline kokkuvõtte siis eksami kohta aastal 2023. Aga kohe, ma panen teile ühe teise pildis, ma ütlesin enne, et see 2023 aasta tulemus, et läbi kukkujad oli 23,2%, ei ole õige. Ja ei olegi õige. Ja kohe vaatame ühte teist pilti ja näete, teie ette tuli üks graafik, mis graafik, mis ega juba imeliku juttu, näete, meil on üks tulpdiagramm. Siin on nüüd ilusasti kõik eksami tulemused. 2023, muide, siin on kõik tulemused. See ei ole valimi põhja. Näete, 0 punkti, sai 191 õpilast. Nii, noh, mitu klassi täitsa on? Peast arvutamise üles on, jah? Kui võtame 24 õpilast klassi, jagame ära, saame teada. No, ühe sõnaga näete, siin ühe punkti, sai 100 õpilast. Ja kõikide nende tulpade juures on siis, noh, nad on kõik üle 100 punkti või üle 100 arvuliselt. Ja. Välja arvatud, vaadake, mis hakkab siin juhtuma. Näete, 21 punkti, siis 22 punkti juba kahaneb, 23 on läheb veel madalamaks, 24 sureb üldse ära peaaegu, 28 õpilast on meid. Ja 28. Ja vaadake. 25 punkti juures, ehk 50% juures, on 581. Ja kui te mulle tahate öelda, et see tekkis jumalast juhuslikult, no ei ole siin mitte midagi, õpetaja pole siin mitte midagi juurde kirjutanud.
Tuli juhuslikult. Teate, seda võib rääkida kellelegi teisele. Nii, ma saan julgelt öelda, et need siit sellest tulbast on suur osa tegelikult võltsitud. See tähendab seda, et siia on punkti juurde pandud. Ja kui need eksamitööd nüüd koolidest välja nõuda kõik 25 punktide tööd, 26 ja 27 punktide tööd välja nõuda ja teha seal järel parandamine, siis ma kardan, et seal tuleb no midagi väga koledat. Nii. Ja edasi läheb asi täiesti normaalselt. Väike hüppe tekib 35 juures, sellepärast, et siin hakkab inde neli piir, aga see hüppe ei ole see väga märgatav, nii et noh, siin ma nagu, sest vaadake, ka 38 punkti juures on hüppe. Nii, ja noh, et see, et neid häid tulemusi on päris palju, on väga hea. Tähendab seda, et kõik ei ole veel kadunud, et väga paljudes koolides on matemaatikat väga korralikult õpetatud ja lapsed on motiveeritud ja nad tahavadki häid tulemusi saada. Nii et selles mõttes on ju kõik kena. Välja arvatud näete see tulp, mis on siin 25 punkti juures. Nüüd vaadake, tekib küsimus jah, et kas see tekis siis juhuslikult või on seal mingisugune ikkagi mingi kala sees. Nii et igaüks mõtleb ise, mina ütlesin oma variandi, et siin ei ole mitte kala, vaid see on ikka päris suur haug seal või vaal, ma ei tea, mis seal on, aga igal juhul normaalne see ei ole. Nii, ja nüüd vaatame siis ühte postimehe lugu, kes saab lugeda 19. juuni 2023. Priit Pullerits on selle artikli autor ja pealkiri on ka täpselt see sama asi. On kirja pandud siin. Nii, kes taab loeb läbi. Aga ma näitan teile ühte kohta, mis mind natukene häiris. Siin on tõesti hästi palju arve. Noh, need arvud on nii nagu nad on õiged loomulikult kõik. Ma ei ütle midagi siin. Aga vaadake, selles lõigu juures on peatus pikemalt. Et haridusministeeriumi matemaatika peaekspert selgitab seda hüpet siis niivisi, et eksamikomisjon ju näete lähtuvalt hindamisjuhendist parandab töid. No enamus koolides tõesti nii tehakse. Mina pole seda kunagi teinud. Minul on oma hindamisjuhend ja ma ei kavatsegi seda ettegi antud ja juhendit järgida. Aga see selleks. Nii. Ja nüüd see andmetes esineb piik ehk üles hüppe. On tõlgendamise ulatuse mõttes kuni üks punkt kogu töö peale. No esiteks see lause tuleb muidugi nüüd läbi lugeda, mina see lause tuhka aru saab. Õigemini ma saan aru küll, aga selle kohta ma ütlen, et see ei ole tõsine jutt. Üks ministeeriumi peaekspert ei tohi sellist juttu suust välja ajada või siis kirjutada emba kumba. Ei ole see asi niimoodi. Siin on tegemist puhta võltsimisega. Ei maksa sest ühest punktist rääkida. Ja piiripealne tööõpilase kasu. Mis mõttes piiripealne? 24 punktiga töö hindame 25. Kas nii? Poolikuid punkte ja matemaatikas ei ole. Eks ole? Nii et kui on 24 punkti, siis ongi 24 punkti. Aga mitte nii, et piiripealne töö. Peaaegu sai tehtud. No, paneme selle 25 ära. No, oleme inimesed. On ju nii, jah? Tore. Õpetajana, ma saan sellest isegi sellest loogikast aru, et kui ma kahe ei pane seda ühte punkti seal ära, eks ole, siis ma selekteerin välja need tööd, vaatan nad veel korra üle, et kuulge, pärast on kui jama majas, et siis anna õppel ühatel aru, et kuidas sul nii palju läbi kukkus, aga 25 punkti, no näete, no, tore ju, eks ole. Nii et see jutt ei ole tõsine. Ja siin on ikkagi tõesti loominguliselt lähenetud asjale ja mina nimetan, no ma ütlesin seda, see on nimetatud sullerdamiseks, tegelikult on see ikkagi sõna otses mõttes petmine. Siin midagi teha teistmoodi, mina öeldus ei oska. Ja need inimesed, kes petmisega tegelevad, peavad ka loomulikult vastutama. Nii, aga mis siis nüüd edasi saab?
tekib ju kohe nüüd paratamatult küsimus, et no kui selle aastal läks niivisi ja me teame, et varasematel aastatel on ka ju läinud niimoodi, et mida nagu siis parandada saaks või mida teistmoodi teha. Ja minu esimene siis selline küsimus jällegi haridusministeeriumil on see, et kas see 50% lävend peab ikka olema. Ja minu ettepanek on see, et see lävend tuleb kaotada. Ma olen sellest kirjutanud, rääkinud ja põhjendus on väga lihtne. Kui gümnaasiumi lõpus lävendid sisuliselt ei ole, miks ta on siis põhikooli lõpu? Ja see jutt, et me tahame nüüd ikkagi riik tahab teada, et kuhu see põhikooli lõpetaja siis oma teadmistega on siis välja jõudnud. Teate ta mitte midagi see Eesti riiki taha teada. Kui Eesti riik lubab tulemusi võltsida niimoodi ja nad lõpetavad need põhikooli lõpetajad kolme eksamiga, eesti keel, matemaatika ja valik eksam. Nii. Õpilane kindlasti valib sellise õppaine, mida ta kõige paremini oskab. No, eesti keel, matemaatika, näiteks inglise keel, jah? Nii. Eesti riik ei taha teada, mida see laps teab keemiast, füüsikast, bioloogiast, ajaloost, maateadusest, mitte midagi taha teada. Nii, et miks see matemaatika siis on seda võrd nüüd, eks ole, nagu hilbele tõstetud. See on nüüd üks asi. Teine asi, miks Eesti riik ei taha teada siis gümnaasiumi kohta midagi? Mitte midagi. Matemaatika eksamil sai 4 punkti, tubli, lõpetas kooli, las läheb, jah? Miks nii on? Mina pole küll kuulnud, et keegi selle teemaga tegeleks. No, tore, no. Meil on 120 õpilas, kes said 100 punkti. Vaad, sellest me räägime. Aga räägime nendes ka siis, eks ole, kes said 2 punkti ja kes said 3 punkti. Miks nad niimoodi, kuidas see õppe seal koolis üldse toimub ja kas seal üldse toimub midagi? Sellest ei räägi keegi. Nii et lävend tuleb kaotada. Siin ei ole midagi teha. Mis moodi, millised tulemused märkida õpilase lõputunnistusele, on oma ette teema. Nüüd, vaadake, selle aasta eksamiga oli üks kurioosne lugu veel. Ja ilmselt tuleb ka see järgmine aasta, et kui öeldi, et lõputunnistusele või õigemini küll hinnate lehele märgitakse nii eksami tulemus kui ka järeleksami tulemus. Ja nii tehtigi. Siis arvutisse kanti, ehk EISi, läks ainult põhieksam. Järeleksami tulemust sinna ei kanta. See kirjutatakse lihtsalt sinna dokumentidesse. Ja? Mis tähendab seda, et Eesti riik ei tea mitte midagi selle kohta, kuidas õpilased tegid järeleksami. Õrna aimugi selle kohta. Ja kui seal oli 3000 pluss läbi kukkujad, ja? Siis me ei tea ka seda, et mitu õpilast nendest jaanipäevaks eksam ära tegid. No nii-öelda järeleksami, jah. Kas neid oli 3000 või oli neid 50? Me ei tea seda. Aga miks ma seda nagu oluliseks pean? Ot ma pean oluliseks seda sellepärast, et mul on küll kuri kahtlus, et nendes 3000 X-ist, ja, kes põhieksami läbi kukkusid, valdav osa suutis põhikooli matemaatika omandada 4-5 päevaga, mis oli siis nende eksamite vahel seal. Ja sooritas järel eksami vähemalt 50%. Nii, kui ma eksin, oleks maru tore muidugi, aga nagu ma ütlesin, meil ei ole arv andmeid. Me ei saa mitte midagi teha. Aga nii palju, kui ma siin, siit ja sealt kuulen, eks ole, siis jah, meil kukkusid ka seal läbi. Ei, nad tegid järel eksami ära, nii et probleem ei ole. Saad aru, see probleem on ju olemas, kus mitte kuhugi ei kao. See laip vedeleb siin laua peal, ta on surnud. Ja kui keegi arvab, et kui nüüd insuliini süstida, siis ta ärkab ellu. No ei, ta aise vedasi siin, tema on vaja lahti saada. Ja see, me lükkame selle laiba teise ukse taha, ehk lükkame ta gümnaasiumi uksest sisse. No tänu sellele, et me just nimelt panemegi selle 50% ära, ta läheb nii-öelda puhaste paberitega, võetakse vastu ka, pole häda midagi, eks ole. Ja, aga kui ta ikkagi ongi matemaatika eksami
tegi 40% peale, järeleksami tegi 28% peale. No, eks ole, võib ju juhtuda, et õpilasel tõesti oli halb päev ja mind väga oluliselt häirib see jutt, kui isegi kõrged haridusametnikud räägivad, et teate, need eksamid tekitavad laste stressi. Mina tahaks küll öelda nendele inimestele, teate, elamine tekitab üldse stressi. Stressivaba olek ainult on ainult idiootidel, sest neil on, kui nemad saavad süüa, kõht on täis, on soe ja saavad palju neda, siis seda kui ongi kõik soovid täidetud, jumala eest. Nii, et või siis on see kodanik surnud, jah, vaat nii nagu see laip on siin laua peal, eks ole, aiseb, aga täiesti rahulise endaga, nii, niimoodi ongi. Et mingi stress ei ole, absoluutselt, jah. Väike ärevus, väike stress käib asja juurde. Kõik sportlased, kes hakkavad mingi, ma ei tea, hüppama või ujuma või midagi. Ja kui ta läheb pinge vabalt, no küsige tippsportlaste käest. Ja. Milline sportlane teeb oma on enne otsustavad hüpet, täiesti pinge vabal niimoodi, no lähen hüppan ja hüppangi maailma rekordi. No asjad vist ilmselt ikkagi niimoodi ei ole. Aga... Vaadake, üks asja on see stressi, teine asja on see, et haridusminister siin veida aga tagasi rääkis sellest, et eksamite süsteem vaadatakse üle ja ilmselt on siis üheks põhjuseks ka see, et gümnaasiumi katsed toimuvad enne eksameid ja noh, haridusminister muidugi väga ajas väga naljakat juttu sel teemal, et teate, kui õpilane on gümnaasiumi katsed juba edukalt sooritanud, siis on ta oma pädevuse tõestanud. Ja nüüd siis, kui ta nüüd kukub äkki, nüüd seal kukkus selle eksami, äkki matemaatika eksami läbi, et miks siis nagu gümnaasiumid need kutsed nüüd tagasi võtavad, eks ole? No täiesti õige, võtavadki kutsed tagasi. Kui õpilane ei soorita matemaatika põhikooli lõpueksamit vähemalt 50%, no siis ta tõestas seda, mitte pädevust ei tõestanud. Ta tõestas õppimisvõimetus gümnaasiumis. Või siis on jällegi niimoodi lugu, eks ole, et võtame gümnaasiumisse ja nad ei saa seal hakkama. Ja siis hakatakse matemaatika õpetaja käest küsima, aga millist tuge te osutasite? Kuidas te õpilast toetasite? Milliseid võimalusi te pakkusite? Teate, mind ajab see endast välja. Päris tõsiselt. No põhikoolis ma saan veel aru, eks ole. Seal on see karkudega kõndimine kombeks, eks ole, olgu peale. Nii, aga me räägime kogu aeg sellest, et vastutus kantakse üle või kandub üle õpetajalt õpilasele. Õpilane ise peab oma tulemuste eest vastutama. No kui ei vastuta ju. Õpilane saab kahe, näidatakse õpetaja poole sõrmega, mida sa tegid selleks, et Juku kahte ei saa. No, mis ma siis ütlen? Käin teda hommikul äratamas. Kui tunnis jääb tukkuma, siis äratan üles. Kui ta üles on lahendust lõpuni ei kirjuta, kirjutan tema eest ise. No te saate aru, et see on ju, eks ole, see ei ole tõsini jõtt, jah? Aga me oleme jõudnud sinna maani. Nii et ma arvan, et siin ei tasu mitte tegeleda ainult põhikooli lõpueksamiga, vaid tegelikult on ikkagi olukord hull, seda nii põhikooli osas kui ka gümnaasiumis. Aga eks ma nüüd kindlasti ootan siis, millistele siis järeldustele jõutakse, sest noh öeldi ju, et ega need eksamid vajavad ikka väga sügavat analüüsi. No loomulikult vajavad. Aga mind huvitab ka see, et millised sammud siis astutakse nüüd reaalselt selleks, et õpetajad juurde saaks. Sellest ei piisa ja, et kui me võtame noored kooli, et noored kooli on igasugus pulli siin koolides teinud. Ühes koolis noored kooli õpetas niimoodi, et terve klass kukkus läbi, mitte 50% kukkunud läbi, terve klass kukkus läbi. Ja nüüd on ta kusagil seal, noh, nii nagu meil ikka kombeks on, kui kukkud läbi kusagil, ja, siis ülendatakse järgmisel ametipostile kuhugi ikka siin haridusesfääri, ja. Ja teed inimesed väga kavalad, nad oskavad sullerdada niimoodi ja kivist läbi minna.
Nii, aga noh, hea küll, see selleks. Nii et mind huvitab see asi. Nüüd, mis selle õnnetu kaasavaritusega ikkagi saab? Kas see asi jääbki niimoodi, et me ei saagi normaalselt koolis õpetada? Ja küll, mina jään varsti pensionile, mul selles mõttes ma võiks ju täiesti tuimalt öelda, et kama kaks. Aga noh, minust nooremad inimesed ikkagi ei taha koolist ära minna, aga olukord on selline, eks ole, et ei saa nagu hästi olla. Et kuidas siis olla? Vot ongi küsimus, olla või mitte olla. Nii et näete, küsimusi, mis nüüd üles kerkisid seoses selle põhikooli matemaatika eksamiga on tegelikult väga palju ja iga küsimus tekitab uue küsimuse. Nii et ega ma nendele kodanikele seal haridusministeeriumist eriti kaasa ei tunne, sellepärast, et ise on oma saatuse valinud. Ja aga vastavalt siis ametikohale tuleb ka vastutust kanda, nii et eks me siis nüüd lähitulevikus näeme, millised otsused vastu võetakse. Nii selle põhikooli lõpueksami suhtes, kui ka nende gümnaasiumi katsete suhtes, et noh, et esiteks kastanud üldse legitiimsed ja mida me seal ikka räägime nendest gümnaasiumi katsetest, sellepärast, et noh, on kolme kooli katsed, on nelja kooli katsed, aga on ka mingisugused suvalised katsed, eks ole, ja need katsed loomulikult omavahel võrreldavad ei ole, nii et järelikult et kui õpilane on sooritanud kooli katsed, siis me ei saa öelda, et õpilane on mingisugust pädevust tõestanud. Lihtsalt, kas need katsed on olnud formaalsed või on nad ülivinged selleks, et matemaatika katsega või siis selle testiga noh, teha puhas töö ja siis jääb järgi seal teatav selline kriitiline kontingent, kelle hulgas siis õpilased välja valida. Nii et saab olema selline väga huvitav aeg. Ja mina ütlen küll seda ühte asja, et õpetajale ei tasuks mitte vait olla ja oma rahulolematus kusagil õpetajate toa kohvinurga silmutada, vaid tulebki ka kirjutada, tuleb rääkida nendel teemadel, et tõepoolest valupunktid jõuaksid nende inimesteni, kes on, kelle ametialane kohustus on nende asjadega tegeleda. Paraku meil kipus asja olema niimoodi, et ah, mis minust nüüd sõltub. No jah, ega vaadake Mongoolia rahvas kariti palju midagi maailmas ei sõltu, aga olemas nad ometi on, eks ole. Ja? Nii, et ma arvan, et me peame siis ka oma seisukohad ja mõtted niimoodi, no, avalikuks tegema, eks ole, ja võib-olla isegi haridusministeerium, eks ole. Leiab, et näete, et isegi õpetaja oskab mõelda, ja? Et mitte kogu Tartus ei ole sinna Tartusse või Tallinna kogunenud, vaid kusagelt mõni kükkamets õpetaja oskab ka mingisuguse sellise aruka idee välja pakkuda, mida annaks täiesti kasutada. Nii et mina soovin kõigile sellist mitte mõtlemisvaba, vaid just sisukat mõtlemist täis suve ja eks me vasti kohtume. Nii nagu ma tavaliselt ütlen, annab issand päevi, kohtume veel. Nägemiseni.